Sydd wedi profi'n poblogaidd iawn. O, ma'n o wir, ond o'n llawn wy'n deall, ac y safon yn uchel fyd. Byth da i weld yr adferch yn cael y ffocws na, dyn diwedd. Mae'n bwysig bod y sioe frenhinol a bod y cymdeithas yn neud hynny yn tydi? O, di, mai yn y farn i, ti'n gwybod. A wedi gwir oedd y cymdeithas falle tyma bach yn slow blynydde cynt i gofio yr adferch yma. Ambell i wlad tra môr fel Australia, felly mae nhw o'n blaen ni yn y wlad hyn yn hoff iawn o'r adferch ac yn dangos nhw at ei gorau wrth cynnig y dosbarthu. Achos mae bobl o hyd yn gweud wrth gwrs adfarch gallu fod yn erbyn gwed march neu felly Caseg a ebol yn disgwyl tyma bach yn fflat yn dyfe, ond ceffil da yw ceffil da. Saith, wyth, tri. Braia Hill Maverick i Lee Crawley. Roswen Rhys y march a braia i Hill Morning Storm y Gaseg. Dyna'r un ola yn y dosbarth yma wedi mynd allan i'r beirniad ac cyfwn ni weld. Mae Rob Howard yn camu'r llinell. Dydy'n edrych ymlaen i weld pwy fydd yn mynd ar rhiban coch yn y dosbarth i'r Caseg Wag neu Adfarch yn yr Adran Ec. Yn yr Adran Ec, mae'r het wedi ddiosg. Rob Howard yn penderfynu te Russell Bennett a Costa Lilibet sydd yn mynd ar wobr gyntaf. Yn cael ei ddangos gen y dyn smart mae Graham Roberts o Coedpoeth y Wrexham. Allai'r march, Moorcroft the Master, a'r Gaseg Oxcroft Penny. Ti'n gwybod?
Graham Roberts yn derbyn y rhiban coch gen Rob Howard y Beirniad. Gyda'r Caseg Wag, Costa Lilibet, dan bechnogaeth Mr Russell Bennett. Russell Bennett yn cefnogwr dda o'r bryd yma, Graham, a sawl ceffil iddo fo. Ac dwi'n siŵr i fod o'n falch i gael y rhiban coch yma yn y sioe frenhinol. Yn yr ail safle, Hugh Jenkins, gyda brohedydd y Miss Wales. Mae yna'r march Fronath Ginola, un sydd wedi ennill dipyn dros y blynyddau. Wedi bod yn ail un trydydd yn fan hyn ar sawl ychlesur, ond dwi'n meddwl bod fi'n iawn i ddweud bod hi heb ennill y dosbarth, unrhyw dosbarth yn y sioe fynd hyn, ond wedi bod yn anlwcus iawn yn ail un trydydd bob tro. Ac yn trydydd, Vic Moore gyda Ticwm Abbey Lee allan o'r gaseg enwog Ticwm Abbey Gale. Dwi'n cofio Abbey Gale. Cyn pencampraig gyma'n hyn ac allan ar march Moorcroft y Master. Dyna fe, ie, wir. O Graham wedi ennill am yr ailwaith yw'r wythnos yma. Caseg Wag yn y copi y ddoi ac Hostel Lilibet heddiw. Yn dosbarth digon cryf, David, i'n lygad i, wyt ti'n cytuno? Dosbarth neis iawn. I ddechrau'r diwrnod yn sgwrs yn ni mlaen nawr i'r Caseg, yr gaseg ifanc a'r gaseg tymbach yn hynach a wedyn wrth gwrs y merch. Cyn wedyn wrth gwrs prif bencampwriaeth yr Adran C. Oeddi hon yn gaseg sydd wedi cael tymach o lwyddiant, wedi dangos tipyn bach neu dim, David, wyt ti'n gwybod? Caseg sy'n bedair oed i wi. O, ifanc iawn, ac, de. Ond mae wedi cael dipyn o lwyddiant yn dosbarthiadau stoc ifanc i fod yn deg. O, reit. Oeddi, mae'n sefyll fyna, di wi ddim trafferth i fod i flan o'r gynadlaethau ar yn y cilch mawr. Dangos bod i wedi gweld yma bach o fywyd. Mae llong gyfrchiadau mawr i Mr Russell Bennett ac wrth gwrs Graham Roberts yn y trwsus smart. Yn ennill y dosbarthu Caseg Wag yn yr Adran C. Costa Lilibet.